Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi, le 10 Me 2024. Nou konmans avek bann gran tit pour konmanse parey labitid. Le de antite ki'n pas devan FPAC bomaten i NSC e SIB, e toulede in koz lo disparite ki annan lo zot payroll ki Oditer Zeneral in mansyonnen dan son rapor 2022. E dan sesyon yer, FPAC in demann Minister Finans ki i annan en polisi ki kler lo bann donasyon ki pei i gannyen pour asire ki zot ganny rekorde, zere e servi byen dan en fason transparan. 70 etidyan NIHSS ki'n konplet zot letid lannen pase in ganny zot sertifika ozordi, se Vanessa Nibourette ki'n ganny lakoup Prezidan. Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay ansanm avek proze zesyon migrasyon Sid Lafrik in organiz en latelye isi Sesel an relasyon avek lenplimantasyon polisi nasyonal lo migrasyon travay ki Sesel ti lanse an 2019 avek lasistans ILO. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, in kontinyen son travay ozordi e premye antite ki'n ganny kestyonnen ti Konsey Nasyonal pour Spor, NSC. Sef Egzekitif NSC, Mark Arissol, ti akonpannyen par son zofisye senior pour ladministrasyon, Ghislaine Belmont, e kontab senior, Lisette Nolin. Se MNA Pointe Larue, Conrad Gabriel, ki ti diriz sesyon kestyon pour bann reprezantan NSC. Enn bann kestyon ki ti leve i konsern payroll sa antite ki depi 2019 Oditer Zeneral in vwar ki i annan serten anomali ladan. Zot annan apepre 88 staff ki'n fini pey apepre 15.7 milyon roupi. So, audit dan fer bann check, in vwar pour dir i annan bann payroll changes, addition, deletions, payroll li menm an zeneral pa pe ganny byen maintain. Dir nou kote zot ete ozordi avek sa sityasyon. Nou'n fer, ler mon'n vin dan lofis as nouvo CEO, nou'n nabou pick up sa issue avek nou bann staff. E rezondet ki ti donnen se ki bann HR pa ti pe ganny access avek payroll. So, nou'n fer sir ki sa in ganny fer. E ozordi la ki mon pe koz ek ou, nou tyeke, zis avan le 10, i annan bann check ki ganny fer par HR pour fer sir ki si i annan dimoun ki in sorti lo payroll, pa pe ganny peye, e bann allowances i tally. OK, so sa pe ganny fer. Mon ti a kontan demann ou si letan nou pe koze ozordi la, sa pwen, konbyen staff zot annan an relasyon avek zot payroll? An relasyon payroll, nou annan 77 staff, akoz nou ti fer en pe redundancy, e sa en pti pe kantite staff nou annan vizavi sa bidze. An 2019, oditer ti fer resorti menm issue avek payroll, e larepons ki ti gannyen, ki zot dir bann checks ti ganny fer par HR, me selman pa ti ganny sinyen. Henceforth, bann payroll pou ganny endorse apre bann checks, e sa zot pou fer li pour purpose accountability. Savedir sa feedback ki ti gannyen an 2019, napa nanryen ki'n ganny fer. E ki nou war sa sityasyon i repete ankor ozordi. E mon anvi konnen vreman kote ki zot in al mal avek sa legzersis pour fer, parey zot in dir dan zot rapor 2019. I bon fer resorti ki ler mon ti zwenn NSC an Septanm 2020, nou ti deza annan sa rapor oditer devan nou. E ki nou ti vwar konsernan payroll, se ki menm dimoun ki ti pe fer prepar payroll, menm dimoun ki ti pe verifye, ki ti pe sinyen pour anmenn Trezor. E at that point, nou ti sanze sa sistenm. So, mon ti idantifye bann staff pour fer en staff verifye. Apre, i ti vin kot mon senior accountant, pour fer bann staff prepare plito. Apre, i ti vin kot mon senior accountant pour verifikasyon, ki apre i al Trezor pour tyeke. Me sa ki oditer in fer, in point out ankor la, se ki the final payroll. Final payroll ki HR pa ti pe konmsi regete pour resinyen avan i file. Me sa ki nou'n fer, nou'n fer sir ki sa sistenm payroll HR i ganny en kopi. Me selman mannyer mon konpran, zot dir zot ti annan problenm IT. Ti annan problenm ek IT, zot pa ti pe ganny access pour zot konmsi verifye the final payroll. E sa ki oditer in raise ankor dan sa enn audit, e E la aprezan mannyer mon konpran i pe marse. Avan HR i met en dimoun lo payroll, lekel ki aprouve? Dan zot lorganizasyon kot NSC ozordi, en dimoun pe vin travay pour ganny mete lo payroll NSC. So HR i bezwen, mon pa krwar sa dimoun i al war HR direkteman, i ganny mete lo payroll. Ki prosedir ki annan pour met en dimoun lo payroll kot NSC? Tou bann prosedir administrativ an lyezon avek PSB i ganny fer par HR, e mon lo dernyen faz mon aprouve. Mon demann mwan. Savedir i bezwen annan en dimoun ki donn final approval. Yes. So si i annan en dimoun lo payroll, se i bezwen la. Wi. So si i annan mankman lo lekel ki lo payroll, pa lo payroll, lo dernyen ler, sa CEO osi i bezwen okouran. Egzakteman. Lot antite ki'n pas devan FPAC bomaten i Bord Lenvestisman, SIB. Enn bann konsern ki Oditer Zeneral ti note dan son rapor pour sa antite, i osi konsern son payroll. Se Vis Chairman FPAC ki osi MNA Takamaka, Terence Mondon, ki ti diriz kestyon pour SIB, ki ti pe reprezante par son Sef Egzekitif, Anne Rosette, zofisye senior pour resours imen e zesyon bidze SIB e kontab dan Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri. Premye item dan rapor Oditer Zeneral pour lannen 2022, i konsern dokimantasyon e en overpayment saler pour en travayer SIB. E oditer in dekouver ki en senior investment analyst ti resign le 28 Fevriye 2021, e dan son dosye ti napa son let demisyon, ni let akseptasyon demisyon, e ni menm sertifika servis sa ansyen anplwaye. E dan labsans, odit in fer remarke, dan labsans sa bann dokiman, odit pa kapab determinen si sa peyman bann dues ki zot in pey sa dimoun ti korek e an ord. Lo sa de pwen ki ti ganny leve, pour azout lo repons ki nou'n donnen, ti annan bann mankman, bann file, bann dokiman ganny file. Sa bann dokiman ti la, be pa ti'n ganny file. E unfortunately, i sa i en ka. E ki i la, bann dokiman, e nou'n met li dan son landrwa kot i devret ete. Lo kestyon sa bann dues ki'n ganny overpaid, sa in fini ganny met laranzman pour peyman. Anfet, mon krwar ti annan diskisyon avek sa bann dimoun ler nou ti annan, sa dimoun konsernen ler nou ti annan sa lodit. E osi lo sa dues ki sa dimoun pa ankor ganny, ki ankor kot PSB, sa case i ankor still an diskisyon avek PSB. Kwa ki zot in fer pour asire ki sa sitiasyon ki dokiman pa ganny file parey sipoze, kwa ki zot in fer dan zot lorganizasyon pour fer sir ki sa pa ganny repete? Parey ou konnen, dan tou prosedir travay, i sipoze annan en prosedir inifye epi check. OK? Pour revwar, pour fer sir ki travay ki en dimoun i fer, en lot i bezwen verifye, fer sir ki sa travay dan son bann dokiman, konman nou dir, dokimantasyon, proof ki atase avek, ki bann file, i annan minute sheet, bann keksoz ki ganny minite, e sa bann file i ganny sirkile apropriyeman. E sa pa ti pe ganny fer, obviously, sanmenm sa nou'n antre dan sa sitiasyon. So, nou'n ranforsi sa avek nou bann staff ladministrasyon pour ki zot fer li. En marketing executive ti demisyonnen an Zen 2021, me se ti an Out 2021 ki sa ansyen anplwaye ti ganny retire lo payroll. Sa i fer ki sa dimoun ti resevwar en saler plen pour mwan Zilyet. E sa ti en sonm 19 430 roupi. Mon kestyon, eski sa sonm 19 430 i saler brit, ouswa gross salary sa anplwaye? Si wi, konbyen sa dimoun i dwa? E petet sa oditer i kapab klarifye pour nou. Mon dezyenm kestyon, kan ki zot ti anvoy sa let kot sa ansyen anplwaye? Ki dat sa let zot ti anvoye? E trwazyenmman, eski zot in rekiper sa larzan? Sinon, eski zot in resevwar en repons avek sa dimoun e ki laranzman zot in fer? Sa dimoun, i son saler gross. So, the peyman ki nou pe demann li pour refund i 16 744. E sa dimoun in aksepte pour fer installment payment of 2000 roupi. E in reponn nou, in fact, i ti reponn nou depi lannen pase, me selman in ekrir nou sa lannen. Then nou pe chase li. OK. Me ki ou pe fer pour asire ki prezan recording and filing of okenn anplwaye i ale, i ganny fer dan contemporaneously, i ganny fer anmenmtan ki sa bann lenformasyon pe ale. Apre, dezyenmman, regarding ou payroll prezan la. OK? Nou fek ganny en diskisyon avek NSC regarding payroll, e diskrepans lo payroll. Reasir nou ki ou payroll ozordi napa okenn discrepancy vizavi peyman ki pe ganny fer. Nou'n fer en gran louvraz audit. In fact, lead par mwan menm, ler mon ti zwenn lorganizasyon. E nou'n preske fini ek tou nou bann personnel file review. Mon krwar i reste nou enn ou de. E nou'n fer sir ki sa prosedir parey mon dir ou, inisye en check, ki tou keksoz i ganny minite dan file appropriately, e ki tou bann dokiman ki manke, OK, si nou napa, si nou, sa ki nou annan, nou fer sir ki la, file, e ki nou napa okenn dokiman ki manke dan file. Sa i ongoing, akoz nou fer bann spot check as well, kontinyelman. Nou payroll, parey mon dir ou, nou kontinyen fer bann legzersis avek payroll, e sak fwa en dimoun i kite, nou fer sir ki on the day ki nou ganny sa dimoun i son last day, nou pe anvoy dokimantasyon kot finans pour zot ganny retire lo payroll. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal i dir zot swete ki i ava annan en polisi ki kler konsernan bann donasyon ki pei i gannyen sorti aletranze e isi Sesel menm. Sa zot dir i ava montre latransparans e osi asire ki napa faver ki ganny fer pour bann ki pe fer sa bann donasyon. Fason ki bann donasyon i ganny zere in monte dan rapor Oditer Zeneral pour lannen pase e FPAC ti abord sa size dan son sesyon yer apremidi avek Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers. Pandan lannen 2022, odit in war pour dir bann grants dan diferan fason ki ti amount around 22.9 milyon in ganny recorde dan financial statement gouvernman. However, odit i dir ou koumsa pour dir, menm si sa i leka, napa en formal accounting policy pour sa. E sa i en konsern akoz nou pe menm koz bann donasyon ki gouvernman pe gannyen in kind. Gouvernman i kapab anbark son lekor dan rod donasyon pour diferan keksoz. Me sa bann donasyon, eski i vin anba lospis gouvernman e pou ganny manage par Minister Finans? Anba ki i pou tonbe e lekel ki pou manage li? So, bezwen en striktir ki ganny etabli pour sa. Enn bann legzanp ki odit in donnen, bann rikord ki relevan an relasyon avek bann travay renovasyon ki ti ganny fer lo NIHSS, ki ti sipoze en donasyon. Eski zot in ganny sa bann rikord e ki mannyer bann use of sa bann grants ki'n ganny resevwar, sa bann benefits i ganny monitored? Kote bann don, nou rekonnet i ankor egziste bann defayans, sirtou lo kote recording. Me selman en keksoz ki, par egzanp, ozordi vre, the approved accounting manual, vre kekfwa ti napa bann prosedir pour nou kapab record bann benefits in kind, spesifikman. Me selman nou ki nou ti travay lo la, nou travay lo en revised accounting manual, sirtou lo kote sa seksyon, sa module, ki deza i enkli ki mannyer ou record en pe bann benefits in kind, bann prosedir ki egziste. E aktyelman nou'n diskit avek bann minister e aktyelman zot pe servi, menm si sa i pa ankor en dokiman sort of approval, akoz i annan bann lezot module ki nou pe fer revizyon lo la. Nou rekonnet vre ki, par egzanp, lo kote sa policy ki nou'n travay lo la, letan nou'n regard sa policy lo kote bann don, sa policy framework, lankadreman, nou ti pe kouver plis bann don ki nou kolekte enternasyonal. Me nou rekonnet la ozordi nou pe ganny bokou don domestik. So, sa i en keksoz ki nou pe fer sir ki at least dan sa existing policy framework, ki nou pe met bann konponan don ki nou kolekte avek dan sekter isi Sesel. Mon war sa bann prosedir, me selman i annan still en konsern ki souleve. Si ou pe resevwar bann don lo nivo domestik, e mon krwar de pli zan pli i normal pour nou, ou reste dan nou Seselwa, nou'n arive, nou'n successful e nou anvi donn en keksoz, nou donnen. I byen. Me selman problenm avek sa se ki the recording of that e verifikasyon e oversight lo la i neseser. Si par egzanp en dimoun pe donn en don, me i en konpannyen konstriksyon, e demen ou war li in ganny kontra pour fer en gro proze. Ki mannyer nou pou kapab ascertain si napa collusion dan donn sa don pour ganny sa proze? E alors ki fer ki dan tender process, tender process in ganny fer dan en fason ki fer ki sa dimoun in ganny sa proze, sa dimoun in ganny donn sa servis. So i kree kondisyon pour annan impropriety dan sa lasenn. So eski par egzanp gard en don anonymous i part of that policy as well? Pour le moman, nou pa ankor finalize, me selman i annan bann dimoun ki donnen e ki zot pa anvi ki zot devwal zot non. Eski i bann policy decision ki nou bezwen pran, eski nou pa pou resevwar en don si en dimoun i anvi i reste anonymous? I annan dimoun i anvi reste anonymous, pa anvi dir, me parey nou tou nou konnen, mannyer la, semen ki Sesel in swazir tou dernyerman, espesyalman apre kreasyon anti-koripsyon, ki ler, par egzanp, si en pei, si en dimoun i anvi donate keksoz dan en pei, mwan mon krwar otomatikman lo kote compliance nou sipoze konnen lekel li. Mon dakor kekfwa i ava annan sa bout anonymous ki reste par deryer. Ki bann mezir due diligence ki zot fer lo sa bann donater ki anvi donn en don Sesel, ki demen nou pa ava war nou dan en sitiasyon? Definitivman, lenformasyon pou available kot Minister Finans. Par egzanp, sa transfer ki'n sorti, lo ki kont in sorti e in ariv lo kont Labank Santral. So nou definitivman nou pou annan sa bann lenformasyon. Me selman i kapab arive sa doner i dir ou li koumsa, letan ou fer ou accounts, zis pa pibliy mon non. Akoz li pa anvi ki kekfwa ganny coverage out of it. But however, si i annan okenn lenvestigasyon by okenn law enforcement agency, nou korpore Minister Finans e nou share sa bann lenformasyon. I annan bann MOU ki nou'n sinyen avek nou bann law enforcement agency e souvandfwa zot ekrir nou pour demann nou ofisyelman sa bann lenformasyon e nou donn zot. Mon krwar konman en pei, nou devret kapab annan en polisi ki vreman kler e i transparan, tou dimoun i kapab vini. Vanessa Nibourette i ganyan Lakoup Prezidan pour Graduate NIHSS pli remarkab pour lannen 2023. An tou, 70 graduate in ganny zot sertifika apre ki zot in konplet zot letid dan plizyer progranm ki NIHSS i ofer. Seremoni ti fer bomaten kot ICCS e i ti asiste par Prezidan Larepiblik, Prezidan Ramkalawan, Premyer Dam, Minis pour Ledikasyon, zofisye NIHSS, Zafer Sosyal, bann sponsors e paran bann graduates. Vanessa Nibourette in swiv en kours 3 an pour en diplonm dan nursing. In etidyan pli remarkab e Prezidan Ramkalawan ti prezant li avek son award dan seremoni bomaten. Se avek bokou lemosyon ki Vanessa ti koz lo son parkour pour li vin en nurse. Mon ti en sales assistant dan en laboutik kot Orion Mall, konmsi en sales assistant. Apre mon ti anvi fer nursing depi ler mon ti dan segonder 5, mon ti anvi nursing, be apre la mon join nursing, mon deside pour mon ale al apros NIHSS, al join nursing. Sa award ki mon'n gannyen i sa determinasyon, sa struggle ki mon pas ladan e sa persevere ki mon annan. Ki mannyer ou pe war ou lavenir? Mon ti anvi al fer geriatric nursing dan lefitir, travay bann dimoun aze, konmsi al fer en course dan geriatric nursing. Meyer pour bann size pratik ti Hakim Auguste e meyer pour size akademik ti Beverly Tirant. An tou, 70 graduate in ganny zot award e sertifika apre ki zot in swiv formasyon pour en diplonm dan letid lasyans lasante lanvironnman, swen medikal dirzans, lasyans farmasetik, travay sosyal e pour diplonm avanse dan letid fanmsaz. Bann graduates ti osi fer zot promes pour travay avek devouman e dinyite e ki zot konsiderasyon primordyal ti pour zot pasyan e kliyan. I make this promise solemnly, freely, and upon my honor, so help me God. Dan son diskour pour felisit bann graduates, Direkter NIHSS, Ibrahim Ali, in demann zot pour kontinyen aprann. Always remember that learning is non-stop, as learning is a lifelong process. Therefore, Make the most of every experience, be it good or bad, and learn from them. Seek advice, guidance, and insight from those who have done the journey before you. I'm sure there are role models you aspire to be like, or role models who inspire you to keep pressing on regardless of your daily struggles. Msye Ali ti azoute ki NIHSS pe met an plas plizyer mezir pour elev nivo formasyon. We are now working with SQA to have all our programs reaccredited by the end of this year. Achieving this target requires collaboration, teamwork, and hard work by all staff involved. I am confident that we will attain our goal of having our programs recognized locally and internationally as well. With regards to bringing value added to the current list of programs, we are working with our partners at UNISEI and Home Care Agency for the development of new programs in counseling and domiciliary care. With the support of our parent ministry, the Ministry of Finance, through partnerships with UNISEI and foreign universities, we anticipate the offering of graduate and postgraduate programs in nursing, allied health, and social work. We are also working with the Seychelles Infrastructure Agency to improve and expand our facilities. In this endeavor, we are grateful for the budget received from the Ministry of Finance through the support of our parent ministry. We are also in the process of rebranding our institution, starting with the change of our learners' uniform. We are confident that once we've completed the process, we would be in a better position to market our programs and services to a wider target group. Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay, ILO, ansanm avek proze zesyon migrasyon Sid Lafrik, in organiz en latelye isi Sesel an relasyon avek lenplimantasyon polisi nasyonal lo migrasyon travay ki Sesel ti lanse an 2019 avek lasistans ILO. Se bann manm gouvernman, anplwayer, travayer e partner parmi lezot ki'n partisip dan sa latelye. Polisi migrasyon travay nasyonal ki Sesel in enplimante an 2019 i enkli en konponan lo plan kad mobilite e konpetans. Dan sa latelye ki Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay, ILO, e proze zesyon migrasyon Sid Lafrik in organize avek finansman Linyon Eropeen, bann partner in kapab diskite e agree lo bann diferan aksyon ki neseser pour met dan kad mobilite e konpetans. Sa kad i pou adres difikilte lo bann mankman konpetans bann travayer dan serten pozisyon e ki mannyer pou fer fas avek, pou fer sir ki dimoun ki pe rod en travay i annan sa konpetans neseser. So the framework includes work on skills anticipation, how to identify labor shortages in different economic sectors and occupations in the country. We are working with the government, but also with employers' organizations and workers' organizations to make sure that the framework supports the work that the country is doing under its national employment policy, also its Employment Act. Also, we link this work to the National Human Resources Development Strategy. And this work is to be able to identify what are the skills supply and demand needs that need to be addressed to better support the development of the Seychelles economy. Pandan sa latelye, bann partner in ganny loportinite pour koz lo progre ki zot in fer a sa moman pour ranforsi zot sistenm konpetans. Nou kot Chamber of Commerce, nou ti'n deza konmans bann training through the assistance of European Union, kot nou'n train de trwa bann biznes dan bookkeeping, dan sales and business itself, so pour zot kapab train zot bann dimoun dan zot landrwa travay. Be la nou osi anvi travay ansanm avek distrik pour nou train bann biznes ki dan distrik prezan, ki mannyer pour fill in the gap. So, nou le travay pli close avek gouvernman, nou anvi travay pli close avek ILO, nou annan en bon relasyon avek zot. I annan bokou bann survey ki nou'n deza conduct dan lepase ki ozordi nou pe servi dan sa rapor ki zot war ozordi. E nou pa kapab zis fer survey. Again, mon kontan emphasize ki nou action plan yet. So ozordi nou devret asize, drafte kwa ki nou anvi fer, kote nou, kote nou pou konmanse, lekel bann stakeholders ki bezwen get involved plis. Private sector i bezwen travayer, and productivity i tre enportan. En lot konponan Polisi Migrasyon Travay Nasyonal ti lo fason pour annan en kad zesyon migrasyon travay ki pli meyer dan Sesel. Sa kad i plis lo fason pour fer sir ki travayer etranze i osi annan sa konpetans neseser pour fer zot travay. Dan lenstans kot bann anplwayer i vwar zot, zot pa pe trouv sa bann skills lokalman isi Sesel, zot kapab, atraver bann prosedir etabli anba sa framework ki pou ranforsi li, ki bann anplwayer zot kapab rekrit bann travayer etranze sorti dan lezot pei. E pour fer sa, i enportan ki i annan en framework ki efektiv, ki bann anplwayer i swiv serten standar etik rekritman. Pour lenstans, pour lemoman, sak anplwayer zot annan zot fason ki zot fer vini bann travayer etranze. E i enportan a sa moman, sirtou ki nou pe vwar ki demann pour travayer etranze i pou kontinyen dan bann lannen ki pe vini. I enportan ki nou met an plas bann framework ki pou fer sir ki ler bann travayer etranze zot vin dan pei, zot annan sa kalifikasyon ki sa bann anplwayer pe rode, zot osi annan sa bann skills ki sa bann anplwayer pe rode, e nou osi etabli sa lanvironnman kot sa bann travayer etranze zot kapab transfer sa bann skills avek bann dimoun, travayer Seselwa. E osi bann travayer Seselwa, zot osi pe ganny train dan sa bann domenn ki an demann lo marse lanplwa, e ki ler zot ava fini ganny train, zot ava en pe pli fasil pour zot ganny en louvraz. Apre sa latelye, zot ekspekte finaliz sa kad mobilite e konpetans e fer sir ki sa i en kad ki kapab ganny enplimante a lavenir, ki an liny avek Polisi Migrasyon Travay Nasyonal. Pour ankouraz zanfan lir e ed zot koz byen, sa i bi sa kwen lir ki'n etabli kot Bibliotek Nasyonal. Sa Reading Corner oubyen kwen lir pour bann zanfan, kot i ankouraz zot pour lir plis, i en proze Premyer Dam Linda Ramkalawan avek tit Pti Kameleon. Prezan kot sa seremoni ti annan bann ekriven tel ki Annabelle Marie e lezot ankor ki'n vin siny liv ki zot in ekri. Ti osi annan prezantasyon bann liv ek token pour bann partisipan e detrwa envite. Madanm Ramkalawan in pas en mesaz avek bann zanfan, sa ki lir pou donn zot plis vokabiler e devlop zot kreativite. Pandan vakans lekol, nou ti pou kontan organiz en pe plis storytelling, parey ozordi nou annan Mr Michael Sinon ki'n vini, in fer sa pti aktivite ki manrmay in byen apresye. So bann aktivite en pe parey kot nou santi pour dir bann zanfan pandan vakans, zot mank en pe bann aktivite. Mon'n vizit library pandan vakans, e mon'n war pour dir bann zanfan, bann staff zot menm zot overwhelm avek kantite zanfan ki annan. Alors, plis aktivite ki kapab keep zot okipe, the better. E an plis ki sa, nou annan en bon entere lo bann local authors, nou annan en kantite bann liv ki lontan in fini go out of publication. Nou pou regarde ki posibilite pour kekfwa bann liv ki nou, nou ti enjoy as zanfan, pour nou kapab refer zot ganny repibliye. Sa kwen lir in resevwar en donasyon sorti kot Anbasader Sinwa pour Sesel, Lin Nan. Sa kwen lir pe ekspekte annan bann nouvo liv pour lavenir. Pour mark lasemenn lektir, S4S ti osi demontre son proze Little Book House kot Kenwyn House, kot la i dir zot pe ankouraz bann zanfan dan lakominote pour lir plis. Proze The Little Book House ti konmanse 2 an pase Anse Boileau. Lide sete pour ankouraz zanfan e adilt lir plis. Sa pti lakaz i fer avek materyo resikle e mazorite bann liv in vin atraver donasyon. Bann zanfan lakres a 18 an i kapab vin servi sa bann liv e zot ranplas li avek en lot. Marie-Thérèse Purvis, ki Vice Chairman Board S4S, in dir in kapab bouz ankor dan zis en distrik. I pa vo lapenn ou kit liv dan bife, dan kes, de kot lakour, sepa kwa. Pli bon keksoz, se ki zanfan e adilt, nou annan liv adilt tou, i ganny akse avek liv. Limitasyon, se ki ler nou met dan zarden lekol, ler baro i fermen, zanfan napa akse avek liv. Lide avek sa pti lakaz liv, se ki dimoun i kapab ganny akse avek liv 24 er lo 24. E alor, sanmenm sa ki nou le kontinyen avek sa proze e met sa bann pti lakaz dan diferan landrwa piblik kot dimoun i fasil, i kapab ganny akse fasilman. Gervais Henry, ki MNA Mont Buxton, i azoute ki i dan plan pour met proze Little Book House dan tou housing estate Mont Buxton. I deza annan enn sa pti lakaz kot Dominique Savio Housing Estate, ki Msye Henry in finanse lo li menm pour son distrik, me ki'n annan vandalizm dan sa landrwa. Anfet, letan nou'n enstal premye Dominique Savio, nou ti koz avek bann zanfan pour dir bann zanfan, sa i en kado ki mwan konman MNA, mon pe anmenn kot zot. So, zot menm zot take ownership of it. E sa ki mon ti ava ekspekte, bann adilt ki la, i regard bann zanfan, ki mannyer pe servi sa, e ankouraz zot pour servi li byen. Nou le ki kominote i pran sarz. Me si zot vandalize, si zot desir liv, si zot pa retourn ek liv, i pou lafot kominote. Nou, nou'n met en keksoz la, e i en fason ki nou le dimoun i pran responsabilite dan kominote pour anbelir zot lavi. Eski sa donasyon i personnel oubyen lo lotorite distrik? Non, i personnel, dan mon kapasite konman MNA, konmsi en pti kado ki mon anvi donn bann zanfan nou distrik. So, it's antyerman lo responsabilite kominote pour asire ki sa pti proze i ganny byen, byen garde e mentenir. Savedir mon ti ava ganny sans ankor fer en lapel avek bann zanfan pour pran swen avek sa. Akoz i en kado ki mon pe donn zot konman MNA Mont Buxton, e pour bann adilt osi war son lenportans, akoz li vreman i anmenn ou lwen. Mon letan mon ti zanfan, mon ti kontan lir, e mon war ki benefis in anmenn pour mwan. Alor, se sa ki mon ti ava kontan dir avek zot pour dir, servi li byen. Madanm Purvis in dir ki pou osi anmenn sa proze lo Praslin e La Digue. Biro Prezidan in anons lapwentman nouvo bord Komisyon Reveni. Crystal Chetty in ganny reapwente konman chairman parmi lezot manm. Sa trwa premye, zot napa drwa vote, sa i Varsha Singh, Komisyoner Zeneral, Astrid Tamatave, Sekreter Prensipal pour Finans, Francis Lebon, Sekreter Prensipal pour Komers. Bann lezot manm ki annan drwa vote i Charles Morin, Celia Mangroo, Ginny Elizabeth e Serge Durip. Sa nouvo bord in ganny apwente pour 3 an. Biro Prezidan in osi anons lapwentman nouvo bord Linyon Estate La Digue. Nigel Rosette in ganny reapwente konman chairman e Nadine Maillet reapwente konman vis chairman. Lezot manm bord i Patrick Course, Lisa Lautoy, Ralph Prea, Nigel Michel, Ronnie Germain e Paula Confait Cauridis. Sa bord osi ganny apwente pour en peryod 3 an. Pour ede anmas larzan pour partisip dan 17yenm edisyon China International Chorus Festival, Lakoral Nasyonal pe al fer en spektak Sanmdi le 18 Me, State House. Manm piblik ki oule asiste sa spektak pou bezwen aste zot tiket ki pou anonse byento kan ki pou konmans vann e kote. I pa pou fer premye fwa ki Lakoral Nasyonal i partisip dan China International Chorus Festival, e pour sa enn festival an Zilyet, Lakoral Nasyonal pe fer en spektak State House pour anmas larzan pour zot partisipasyon. I annan tiket an vant, i annan tiket, i annan, nou'n met kontak lo tiket pour, nou pe vann li 1200 roupi. So, nenport ler ki zot anvi, nou pou fer advert osi, ki zot kapab vwar landrwa e kote ki zot kapab ganny tiket. Nou pou showcase bann diferan morso, bann diferan morso ki nou deza annan an plas, nou pou ganny tann sanson Kreol, nou pou tann sanson Angle, nou pou tann sanson menm Sinwa osi. E sa i sa repertwar ki nou annan, ki nou kapab promot nou bann diferan lanmizik. E pour nou, se lenportan si nou pe prodwi lanmizik de kalite. Nou fer sir pour dir tou lanmizik ki nou pe perform, i annan son score, vi ki sa ki nou pe ale deor, sa konpetisyon, i like, fodre ou annan tou bann keksoz an plas. Sa festival i fer tou le 2 an e Sesel pa ti partisip dan 16yenm edisyon. An 2020, pour 15yenm edisyon, bann partisipan ti rikord zot video e anvoy li Lasin, e la, Lakoral Nasyonal ti sorti viktoryez pour kategori First Class Honour sa konpetisyon. E la, 17yenm edisyon pou fer an personn Lasin. Planning, we are leaving on the 14th or 13th, depend on the flight. So, and then we can arrive on time, because the festival will start from 15th of July till 19th of July. This time we are going with 28 singers, and include our percussionist and piano accompanist, myself, and photographer. So 31 altogether. Do the festival, include everything, conference, workshops, competitions, cultural exchange all over the world, they include. Konpetisyon Hackathon in fini ozordi apremidi. Sa i en konpetisyon anyel kot bann lekip i devlop en laplikasyon telefonn mobil ouswa internet avek tou son laspe e ki swiv bann direksyon spesifik. In konmanse yer 2 er apremidi e bann lekip in annan 24 erdtan pour fini zot laplikasyon. Bann partisipan i met bann dernyen zefor pour fini zot laplikasyon avan 2 er apremidi. Pandan sa dernyen 24 erdtan depi yer 2 er apremidi, sa senk lekip in travay san gran repo, manz lanmenm, e sey poz latet lanmenm pour konplet defi pour sa hackathon. Pour fer rapel, latas ti pour devlop en laplikasyon pour telefonn mobil ouswa internet anba tenm Seychelles Green Connect, avek tou son laspe e ki swiv bann direktiv spesifik ki organizater in donn zot. Sa laplikasyon i bezwen demontre bann prodwi soutenab pour lanvironnman e annan en fason pour aste. Bann lekip in dir ki zot in kapab sirmont bann defi ki'n annan. Ti war konpetisyon en pe difisil, akoz i pa ti fasil pour kapab, since nou pa'n ganny sanble ditou, nou ti bezwen reste lib pour kapab fer li aswar. Ti annan bann major setback nou'n gannyen, me selman mon kapab dir ti vreman challenging. Lekspektasyon en pe lo zot kote? Nou ti ekspekte nou kapab fer en pe plis nou. But in the end, nou annan bann pti hiccups, nou annan bann pti E se la osi ki bilten pour tanto i terminen. Mersi bokou pour latansyon. Bonswar e pas en bon wikenn.